là? Eh bien mec, c'est sur ces belles paroles que je vais désormais quitter le jeu. Nul. Oui. Entièrement nul. Point faible, très très nul. Ok, oui. En même temps, il se fait tard. C'est vrai. Il est tard. Oui, bah ça va aussi. Hein. Bah écoute, je. Oui, ouais, bah vomit-toi dessus, on dira rien. Ok, bah. Entre deux phrases, il se vomit dessus. Absolument, mec. Oh! Je vais tenter un truc. Mais putain! Non, c'est trop dommage. Non mais mec, mais mets-toi contre toi-même aussi, non? C'est bien tout ce que tu mérites là. Mais! Pourtant, j'ai. Le mec qui change de personnalité. Il retient son lui intérieur qui va. Non, je te dis, reste là-dedans. Personne ne doit savoir que tu existes. Oh putain. Oh, j'en peux pas. Avec se transformer en claqueur. J'en peux plus, putain. Oh là là. C'est une personnalité qui est enfouie de moi et qui essaie de. Ouais, ouais, on l'a bien vu. Ouais. Et puis il a des choses à nous dire apparemment. Ah mais. J'en peux plus, putain. Je crois qu'il essaie de dévoiler beaucoup trop de choses. Oh! Putain, il a l'air d'en avoir des choses à raconter. Hein. Ah, oh! Mais putain, oui, hein. Ouf! Mate-le, mec, mate-le. J'essaye, mais c'est chaud. Oh putain! Il essaie de reprendre le dessus. Oh! C'est le pic de la soirée. Ah oui, bah alors. Attends, peut-être qu'on retenir ma respiration. Il lutte. Attends. J'en peux plus, putain! Oh putain, les 1h du matin qui hit fort là, vraiment. Ouais, mais là. Il est au fond du trou. Ça a l'air de marcher. Ok, je crois qu'il nous a définitivement Il quitté. parle de lui comme une bagnole, ça a l'air de marcher. J'ai changé le fusible et puis on est reparti quoi. Putain. J'en peux plus. Mais putain, oh! Il joue de l'accordéon. Je suis un instrument de musique. Mais oh! Évidemment, ça commence à devenir chiant. Je peux respirer ou que pour les petits? Ou que pour les petits qui respirent. Putain, ça me pète les couilles. Oh! C'est un truc de fou. L'alter ego, il s'appelle Vincent. Même lui, c'est Maria Mavan. Putain. Oh! Mais vraiment, ça me pète les couilles là. Attends. Mais putain, mais. Oh mec, arrête. Putain. Faites des dons pour faire partir Vincent, s'il vous plaît. Ouais, parce que là, c'est catastrophique. Oh, mais ça me pète les couilles ce hockey de merde. Hein. Oh. Mais oh, mais putain, c'est trop là. C'est Oh. mi-Vincent, mi-dégueulis. Putain, mais même lui, il commence à se taper des gigabars, ça me pète les couilles. Putain, oui, je suis schizophrène, y'a un problème. Oh. Vincent, Apparemment, oui, y a un problème, ouais. Oui, bah c'est bon, on a compris, Vincent, que t'étais présent. Oui, bah c'est bon. Il se fait étrangler. Il y a sa gauche qui répond plus. Putain. Oh. Putain, Oh, mais mais putain, putain, c'est vas-y. pas le week-end. Le Oui. week-end, c'est Vincent qui joue. Ah oui, mais c'est totalement lui, hein. Là, c'est plus moi. Hein. Mais là, mais casse-toi. Oh. C'est un truc de fou. Genre, s'il vous plaît. Putain. Oh, s'il vous plaît, vraiment, pitié quoi. S'il vous plaît. J'en peux plus. C'est un homme en souffrance que vous voyez là. Putain. Oh, j'en peux plus. Ah, je suis mort. Il est 1h du Appelez match. les pompiers. Je suis KO. Y'a plus rien qui va. Ah, j'essaie juste de rouler avec mon scooter. Allez Vincent, s'il te plaît.
Peut-être plus. Ah, c'est un truc de fou. Mais je suis sûr que là, avec ça, maintenant, il dort maintenant. Maintenant. Bah oui, c'était très apaisant comme moment. Ah oui, mais C'est là, des coups de c'est... fusil à pompe carrément. Ah oui, bah alors là, il rafale, hein. C'est des rafales de pompe dans tes... Allez, vas-y, finis mes phrases, surtout, y a pas de Allez, ouais, problème. c'est bon, j'ai compris, je ferme ma gueule. Oh putain, je suis dead. Attends, faut peut-être s'hydrater en vrai. Ah non, sérieux? Ça doit être ça. Oh, l'astuce de fou, mec. Putain. Merci Vincent pour celle-là, je l'ai faite pour toi, gars. Oh, j'en peux plus. Ouf. Attends, je vais attendre un peu avant de boire. Voilà. Maintenant, on peut dégueuler. Oh, je vais y arriver, hein. Oui, bah, le dragon, là, il va se calmer. C'est pour faire comprendre à Vincent qu'il a plus le droit de venir. Bah, il a bien compris, je pense. Voilà. J'ai né dans les roues. Ah. Aucune transition. Ça fait comme si tout ça ne s'était pas passé. Le mec, ça s'est rien pas, il s'est rien passé, hein. Genre, il n'y a pas eu de Vincent, il est pas là. Tranquille. Et bien sûr ce, sur cette bonne tranche de rigolade, mec. Ouais, mec.